Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayamak po kaya kayungan, ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Ginoo, bigising ka. Bakit matutod ka? Bibangon ka at emo kaya sasasakwil kapilan man. Bakit sasalikutan mo kami? Bakit kelingwan mo, ing kekeng kasakitan at kaya kaming dusa? Oy ni, king gabon milugmok kami, king alikabok makapase. Mekeni at saupan mo kami. Paulining lugod mong ekukupas, ikami sana, kekang iligtas. King lagyo ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kaanti mo rin. Lalong-lalo na inyang kinondenata din kay katang kapatad, ami kasalat, migkamali, manyawad tamong kapatawaran, king Diyos at king metong at metong batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Yakasta ngening miyag na nagnaning kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos. Amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapo ko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, patawaran nongan sana ring kasalanan tamu, at idala na katangan king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamu. Oy paming mayupaya, Diyos ning pakalulu, balikdan mo keng mitmong ganaka king kekeng kasakitan. Dinan mo keng kapainawan king kekeng pupusanan. At pasiknangan mo ing ke kaming kasalpantayanan. Banparati keng ating tiwala at kapanaligan king pamaningat mo. Bilang ke kaming iba. Itiadon mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Kanita mo ring panahon na ito, masakit yayaring Hezekiah at digso niya mete. Dalawa ng propeta Isayas, anak ng Amos at nga na Keya. Sasabyan na kaya kaning Ginoo, king ayusan mo na ing sabla, uling na kami paldan. Isadya mo na, ing sarili mo king kamatayan. Minarapya Hezekiah, king pader, at menalangin niya, nga na. O Ginoo, mo sana kakalingwan, king siyuan da ka, mit mong katapatan at kalausan na loob. King parati kong magkapilit daptan, itang buri mong parapat ka na ako. At may nangis siyang kapait-paitan. Inutos na kanita ng Ginoo, kang Isayas, king magbalik ya kang Hezekiah, at sabyan na keya, inganti kaniti. Ako ing Ginoo, ing Diyos na ning pipumpunan mong i-David. Dimdam ko ing panalangin mo at ikit ko ing luwa mong tinulo. Paintulutan da ka pang miye, kilob na ning 15 banwa. Iligtas da ka at iting siyudad ning Jerusalem, kingari ning Assyria. Isundo ko ing pamagluwalo ko kaniting siyudad. Sinabi ng Isayas kang ngari, king patapal ng dildak abungang higera, ing kayang tigsa,
at mi palda niya. Kanita, kitang naningari. Nanong katunayan ing ay ibiya mo king ako malyari ko pang milog kin templo ning Ginoo? Nga nang Mekipat Isayas. Dinanakantanda ning Ginoo, ban patutuan king tuparana ing pangako na. King instrumentong panyo kada oras, ape pagawa ng ngaring ahas. Paurungan ng balitang ning Ginoo ing anino na. At migbalik yang apulong balitang ing anino na ning panyo kad oras. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Balako lungub nako king kayarian daring mete. At enako mi bawi lipat ning tiyukupa king kalibutnan ning biye. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Baluko ketang yatong panuknangan da ring mabye, e kunne malyaring akit pa ing Ginoo, o ing ninong pamang taong mabibye. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Me patlod ing kakong biye at miyang ganan, me ngariyak king toldang bigbagda, at ing imalan aginabakda, leko king penabalanan. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Ginoo mieku para keka, at bukod mong keka, ulwan mo ko at pabustan mong mieku. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ingamano ning Ginoo, mabiyeya at darapat, balo ng panuyatan pati na ing lihim ng pagnasan at isipan ning tao. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kanti mo rin. Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Misan ayaldo ning Sabath maglakad siya i Jesus busal ning asekan trigu meranupla ring kayang alagad inya migmula lang menakdot tinalage trigu at sakaragigutan inyang ikit dayti ring pariseo ngara kang Jesus alben mo ing daraptan daring kekang alagad yan babawal ning kekatang batas kingaldo ning Sabath. Nga nang Mekibat Jesus ayo pawari abasa ing depatan ng David inyang ya ampon ding kaya bena meranupla linubla king balening Diyos at ya ampon ding kaya bena menganla king tinape amidawon king Diyos. Labag king batas, ing mangan king tinape ay ita, uling bukod mong ding saserdote, ilang ating kapayintulutan mangan kaniti, eyu mumuna man warya basa, king batas ng Moises, king nengaldo ning Sabath, ding saserdote king templo, elatutupad king kautusan tungkol king Sabath, makanyan man alalang pakibatan, ngeni sasabyan ko kay kayo,
at tsuketi ing metong alalong marangal kesa king templo. Nung tunay yung aintindiyan ing kalamnanda reting amano. Pakalulu ing buriku aliwa ring ayin sakripisyo. Eyulasana inatulan dingalang kasalanan. Uling ingaldoning sabath at tsuking lalam ng upaya ning anak ning tao. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po, Among. God did not give us the right to condemn. Nakatadininan karapatan ning apong Ginoo para mag-judge o mangondena kaninuman. Ketiking yato atintang judges. Manibat paking kamumulan, may garal la rin, abogado la, may appoint lang judge. King kekatamong batas sibiko or king kekatamong civil law. Pero karas king kasalpantayanan, karas king relasyon tamo king apong Ginoo at king metong alatang karapatan mangondena. Nung may kasalaya o may kamaliya ing kapatid tamo, our job is to correct. Our job is to support. Never to condemn. Sabyan tamong, aha, arakapda ka. Eta naman mo, judge. Eta naman mo, pulis. Amandakap karetang magkamali. Munang dili po pagtakan ko at dening pariseyo, aginawang 39 abatas tungkol king Sabbath, ing sasabyan mo ning Sabbath law, third commandment of the 10 commandments of God, gawan meng banal. Dening pariseyo, kaya beda ring eskriba, ding abogado kanita, ring eskriba, lawyers, or experts of the law, migdagdag lang 39 laws. 39 abatas tungkol king Sabbath. Nga pong ginuwing pakiduang namo, pabanalan me. Na sinabi, istong meranop ka, kamamangan. Na sinabi ni nga pong ginuita, ing sasabyan ng gospel tamong ngeni, meranop la. Meranop la ring alagad, king kakatukida kang Jesus, likwan dala ring karelang pibale-bale, pamilya, obra, likwan dangan yan, tinukila kang Jesus, mga kabang lakaran, mapagal, anya meranupla. Nasasabyan ning batas ning Sabbath, gustong meranop ka, istong tinuki ka king Ginoo, at may pagal ka, paulinaniti, kamamangan. Nasasabyan ning batas ita, anya pining apong Ginoo, antina mong tuturo na ka ring pariseyo, kumangon din na. Eko mag-judge kaparang tao, uling ing Diyos, kapilan man, nakatadininan karapatan, ing binye na kay katamo, lugod, pamikakapatad. Talakad tamo po ngeni, para king panalangin ding malda, ing kay katang pakibat, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia, dingapan ne sana ing kabilugan at tao, emo ing kayang kaladwa, nune patina ing kayang katawan,
Abinye na naman ning Diyos, king nalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring pamuntok ding bansa, lingonan da sanang masalese, ing kalusugan da ring tao, bilang metong kareng manimuna, rang katungkulan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring kayanakan, erosa abuswan ding karelang katawan, kapamilatan ning kakulangan pamanudtod, pamangyubok ka ring makabawal a panulo, pamaglasing, pamagsapalaran ka ring sakit, amalyaring iwasan at aliwa pa, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kay katangan makatipon ngeni keti, adawon tala sana king Diyos, ding kay katang katawan, at ding sablarang pangimot, banong agamit para king kayang ikaligaya, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginong Diyos, darawon mi keka ing sabla-sabla, pati na ing kaming kainan at pamangailangan. Tanggapan mo sa areti at gamitan para king kekang kaburian, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. May puri ka ginong Diyos, ning meto sekluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adarawon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mi puri ang Diyos, kapilanman. May puri ka ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak, adarawon mi keka. Alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao para kay kami, maging inumaning kaladwa. Mi puri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos pang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuwiting daon karinggamat mo, kingi kapuri at ikaligayan ng kaya lagyu, kingi katam kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting ayin, adarawon mikeka, king kasal pantayanan. At bustan mong ing kasakitan, bibit-bitan ming mitmong lugod, maging metong yang sakripisyo ning kapurian, king kekang ligaya, itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Iyat nayo ding pusuyo, Makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi, king dali sa lugod pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabye kasal pantayanan,
papasyag mi ing kayang pangasubling mebye, king ganap akapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kambering koro ding sablang anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ang aming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, mit mo yang banwa, ating labwat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuaning daratang, king lagyo ning Ginoo, nuaning daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuaning daratang, king lagyo ning Ginoo, nuaning daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, retingayan king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni at binyene karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikong at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinuwaning kalis, pasabayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kekayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, ke kang kamatayan ke kami ang papasya, ang gana, king datang ka, king ke kang ligaya. Inyang ni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebyen ning anak mo. Darawon mi ke kaiting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan ke kaing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo ke ka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, king i kamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami yan ting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Arsobispo, i Pasiano ing kaya kaming Arsobispo emerito,
Inoling kay kaming kura paroko, Jasper, Mark Anthony, at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mi, at ding sablang mayang ngunabye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Mariang Birhenin duning Diyos, kambe ng San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Purian dakat paligayan, kapamilata ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, kagum ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen. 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 Kambening kasal pantayanan manalangin tamu king malugod tang iba. Ipami at chupanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisilip ang tiban mo. Ing kakanami king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisawal king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kampening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Hesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalik ding kaya kaming kasalanan. Nanelawen mo, ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. Pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At kekan timurin. Bakit tangining may kakametong tamo king kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Nyoing kordero ng Diyos, nyoing milalako king kasalanan ng yato, mapaladlangan ding mayawos kingapuna ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat igkas na nga mano mo, kumayap na ako. Nung manyawad kayong nanuman, king ipak, king lagyo ko, ibiyan na iti kaya kayo. Manyawad kayo at mirinan kayo, bang miganap ing tulayo.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, antinaning binayo mo kami, at pepasik nangan king banal mong kalam, sopan mo king marapmit mong tetagan karing kasakitan ng paintungol, at munye lalong maragul asikanan lug, karing kekeng kapatad, king kasalukuyan dang pamangailangan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya kay kayo. At kaya kanti mo rin. Ito kuyo po ring buntok yu para kim bendisyon. O Diyos sa mayupaya at magana kaming ipa, bendisyonan ming balang metong kay kami. Idayo mo kesa na king tukso ning pamangonde na. Nune lawen mi ingke kaming sariling kainan at kasalanan, ban makapagbalik kelug keka king panalangin at pamanisi. Bendisyon mula ring mag-birthday ngeni ring mag-anniversary at ting masakit, pakayapan mo sanang agad-agad. At bendisyonan mo ngan deting rosaryo at gamitan mi king panalangin, iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, dingke kayong kaluguran, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.